check, sound check. Sound check, 1, 2, 3. Shalom. Selamat pagi semua. Selamat pagi semua. Shalom. Selamat hari Christmas. Udah makai. Kasih amai. Okay. Oh, udah makai. Udah makai udah. Udah ngawatat ke dulu. Okay, aram kita sama angkat. Kita ke ngepun ke pengawal sembiang kita ke pagi itu. Okay, aku kan ngiring kita dalam lagu puji dan sembah. Sebenarnya kami kita angkat semua, kita lalu ngepun ke pengawal kita sembiang lalu sampai itu. Tunggu dong kita sampai. Allah Ta'ala, baik kami di surga, terima kasih yang Tuhan beri hari cukup manah kami Tuhan. Tuhan cukup padas, tempat Tuhan Tuhan yang beri kami kerana ke diri ke gereja keserito Tuhan. Awak ke Tuhan, tiap ikut kami keratai keserito Tuhan diiring menuan Roh Kudus Tuhan Yesus. Tuhan pihak mega Tuhan upaya kami puji sembah Tuhan. Tuhan setiap leka lagu Tuhan kami memuliakan Tuhan. Setiap leka tiun Tuhan kami meninggi ke nama Tuhan Tuhan Yesus. Setiap puji, setiap sembah ngi Tuhan megang Tuhan Yesus. Pihak mega Tuhan upaya semiang penyanyi Tuhan Yesus. Awak kejakok Tuhan mega Tuhan terang dari terang dari dunia kami Tuhan. Awak ke Roh Kudus Tuhan jakok ke kami tiap ikut hati kami di Tuhan keratai Tuhan. Tuhan berkat kita pengawal kami Tuhan Yesus. Ya, di dalam nama Tuhan Yesus kami semua bersama. Amen. Kita akan ngapun ngau lagu Gloria. Sama berlaku kami datang. Kami datang bawa pujian bersama memujimu Tuhan. Satu suara menyanyikan sorak kemenangan. Gloria, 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 besar Tuhan ditinggikan di atas segalanya. Gloria, datang. Kami datang bawa pujian bersama memujimu Tuhan. Satukan suara dan nyanyikan sorak kemenangan. Kami datang, kami datang bawa pujian bersama memujimu Tuhan. Satukan suara dan nyanyikan sorak kemenangan. Gloria, Gloria, besar Tuhan ditinggikan di atas segalanya. Gloria, Gloria, besar Tuhan ditinggikan puji Dia. Gloria. Kita berlagu We Give You Glory. We give you glory. We give you honor. We give you praise for all that you are. We give you glory. We give you honor. We give you praise. Glory. Say that again. We give you glory. We give you honor. We give you praise for all that you are. We give you glory. We give you honor. We give you praise. Glory. One more time. We give you glory. We give you honor. We give you praise for all that you are. We give you glory. We give you honor. We give you praise. Gloria, Gloria, Gloria. Besar Tuhan ditinggikan di atas segalanya. Gloria, Gloria, Gloria. Besar Tuhan ditinggikan, puji Dia. Gloria, puji Dia, puji Dia. Gloria, one more time, puji Dia. Gloria. Haleluya. Puji Tuhan, Gloria. Amen. Haleluya. Kita ngeninggi bahasa ke Tuhan ngau lagu Gloria. Sekali dak kita akan berlagu lagu, tidak lagu Gloria. Okay? Nyanyi Glory. Amen. Nyanyi glory, glory, glory bagi sang raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi sang raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi sang raja. Mari rayakan dan nyanyi, mari serukan, mari serukan, hey, serukan, hey, bahwa Yesuslah Raja. Oh, mari serukan, hey, serukan, bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, hey, Serukan, hey, bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan, kita akan merasa bahagia bila kita menyembah Dia. Kita akan merasa sukacita bila kita semua nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi menserukan. Mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Oh mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, serukan, hey, mari dengan Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan, kita akan merasa bahagia bila kita menyembah Dia. Kita akan merasa sukacita bila kita semua nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan, kita akan merasa bahagia bila kita menyembah Dia. Kita akan merasa sukacita bila kita semua nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Mari serukan, mari serukan, hey, serukan, hey, bahwa Yesuslah Raja. Oh, mari serukan, serukan, bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, serukan, hey, bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Mari rayakan, mari rayakan dan nyanyi. Sekali lagi, mari rayakan, mari rayakan dan nyanyi. Haleluya. Haleluya. Seterusnya kita akan main lagu Pengandal Dalam Dunia. Pengandal, pengandal dalam dunia, Tuhan udah datang. Buka hati, sambut Jesus. Puji sampal kita, puji sampal kita, puji, puji sampal kita. Pengandal, pengandal dalam dunia, Jesus saja ada. Bala surga, bala menua, puji anak Allah, puji anak Allah, puji, puji anak Allah. Udah lenyap, udah lenyap, bisa sita terbantun kuasa ya. Nyampau sinu hati Tuhan, pengelepas manusia, pengelepas manusia, pengelepas pengelepas manusia. Jesus megai Jesus megai perintah dunya enggau chara kasih nama nuan ke beberita nyampau Jesus kasih nyampau Jesus kasih nyampau nyampau Jesus kasih pengandal pengandal dalam dunya Tuhan udah datai Buka ati sambut Jesus Puji sampal kitai Puji sampal kitai Puji puji sampal kitai Pengandal pengandal alam dunya Jesus Raja ada Bala serga bala menua Puji anak Allah Puji anak Allah Puji puji anak Allah Udah lenyau Udah lenyau Bisa sitan Tebal tu kuasa ya Nyampau sinu ati Tuhan Pengelepas mensia Pengelepas mensia Pengelepas Pelepas mensia Jesus megai Jesus megai Perintah dunya Enggau chara kasih Nama nuan ke beberita Nyampau Jesus kasih Nyampau Jesus kasih Nyampau nyampau Jesus kasih Pengandal Pengandal dalam dunya Tuhan udah datai Buka ati sambut Jesus Puji sampal kitai Puji sampal kitai Puji puji sampal Puji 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 sampal kitai Haleluya. Diatu kita akan main lagu seterusnya lagu Emmanuel. Am kita nyediaka diri ke lalu sembah kita. Kita main lagu Emmanuel. Emmanuel. Emmanuel ke mai maksud nama nuan Jesus. Oh, hallelujah. Kita kamai lagu tu sekali lagi Immanuel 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 Nama ya Jesus Immanuel. Immanuel, Immanuel. Allah Taala nuan enggau kami Tuhan Jesus. Oh haleluya Tuhan. Lebuh kami Tuhan ngingat ke nuan Tuhan ke baru ada ke dunia tu Tuhan Jesus. Au ke Tuhan nuan terus enggau kami Tuhan. Nitih ke nama Immanuel. Tuhan enggau kami Tuhan. Haleluya. Teka mai lagu tu sekali da agi Immanuel Immanuel. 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 Nama ya Yesus. Immanuel. Allah Ta'ala Enggau kita Nama Iya Yesus Immanuel, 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 Immanuel. Oh, nama Tuhan Jesus, Ya Nama ya Yesus, nama ya Yesus, Immanuel, oh Immanuel, Immanuel. Immanuel. Nama ya Yesus. Immanuel. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, Engkau kita. Oh, nama ya Yesus, ya Yesus. Immanuel, nama ya Yesus, nama ya Yesus. Immanuel, nama ya Jesus, nama ya Jesus. Immanuel, Immanuel, Allah Ta'ala engkau kita. Kita kemai lagu yang terutama. Kita gabung dengan lagu Haleluya. Haleluya Haleluya Saya mau cinta Yesus Haleluya Haleluya Saya mau cinta Yesus Haleluya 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 Saya mau cinta Yesus Haleluya Haleluya Saya mau cinta Yesus Kami mau cinta Yesus Oh, kita akan main lagu yang terutama. Yang terutama di dalam hidup ini meninggikan nama Yesus yang terutama di dalam hidup ini memuliakan namanya. Oh, haleluya haleluya saya mau cinta Yesus. Haleluya Haleluya Saya mau cinta Yesus. Haleluya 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 Saya mau cinta Yesus. Haleluya Haleluya Saya mau cinta Yesus. Saya mau Saya mau cinta Yesus. Saya mau cinta Yesus. Oh kami mau cinta kau Tuhan. Kita main lagu penudi kita ya. Yes. Layak dipuji disembah. Laban nuan Tuhan Jesus nang layak dipuji Tuhan. Nang layak disembah Jesus. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan. Bumi dan surga menyanyikan kemuliaan namamu. Hosana. Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Lamanya atas segala raja Namamu besar temu Kita berlagu sekali lagi Alam semesta Alam semesta Melukiskan Kebesaran Tuhan Bumi dan surga Menyanyikan Kemuliaan namamu Hosana Hosana Yes Lord Layak dipuji disembah Bertata dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar Termulia layak dipuji Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar Termulia Namamu besar Mu besar Termulia Namamu besar Termulia Tuhan nuan layak dipuji Tuhan. Nuan endang patut disembah Tuhan kami. Nuan endang patut dimuliaka ditinggika Tuhan. Engka ke sehari tu Tuhan kami belagu puji belagu sembah ngagai nuan Tuhan. Laban kami deka ngeninggi ke Tuhan ngemuliaka nama nuan Tuhan Jesus. Oh haleluya lebuh maya kami nyediaka diri Tuhan enggau jaku nuan Tuhan. Nengah Bup Kudus meh Tuhan nuan bejaku enggau kami Tuhan Jesus. Nengah jaku ke dah ditulis nuan Tuhan nuan bejaku ke dalam ati kami Tuhan. Nuan negu ati kami Tuhan. Kami nyerahka semua puji kami Tuhan. Kami nyerahka semua lagu sembah kami ngagai nuan Tuhan. Tauka nuan Tuhan ulih ditinggika Tuhan Jesus. Ulih dimuliakan Tuhan. Kami nyerahka semua iya di dalam nama nuan. Kita semua besampi. Amen. Okay, diatu kita akan meri pemeri. Deka mai lu lagu nyanyi glory. Glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Mari rayakan dan nyanyi, mari serukan, mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Oh mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari serukan, serukan bahwa Yesuslah Raja. Mari rayakan dan nyanyi. Kita akan merasa bahagia bila kita menyembah Dia. Kita akan merasa sukacita bila kita semua nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Oh nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi glory, glory, glory bagi Sang Raja. Nyanyi, rayakan dan nyanyi. Mari rayakan, mari rayakan dan nyanyi. Aram sampi kita. Tuhan Jesus kami terima kasih ngagai Nuan. Glory, glory ngagai Nuan. Ti raja atas semua raja. Mulia endang basa enggi Nuan siku aja. Tuhan kami meri puji, terima kasih ketegal pengasih Nuan ti besai dalam pengidup kami nadai teleh mandingka. Nadai teleh nyukat Tuhan pengerindu Nuan. Tuhan berekat ke pemeri tu kena ngemesai ngemulia ke nama Nuan. Enggau pemeri tu Tuhan, awak ke nama Nuan dikemulia ke dikemesai ke ba setiap pengidup kami tauka dini-dini endur. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Ui. Baka ke nadai orang ditu. Okay, puji Tuhan. Okay, puji Tuhan. Tuhan berkat kitai. Okay. Aku nemu kitai ke gaga lagi. Okay. Puji Tuhan. Kumai kitai macha jaku Tuhan. Kumai kitai macha jaku Tuhan ba Jeremiah 29 ayat 11. Awak kitai ngingatka plan Tuhan dalam pengidup kitai. Jeremiah 29 ayat 11. Kumai kitai macha tu isi ati Tuhan. Tu isi ati Tuhan ditunjuk ke ngagai kitai. Laban aku nemu plan aku ke kita, ko iya. Plan kena meri kita pemaik ukai kena ngemediska kita. Plan kena meri kita pengidup enggau pengadang ke jemah ila. Ku rindu meda keterubah Tuhan lebuh maya bejaku. Jaku siti ke madah laban aku nemu plan aku. Aku nemu plan aku, ku Tuhan. Ke nyadi setiap kitai bisi plan. Kitai empu nemu plan diri empu. Setiap plan kitai baik ke ba ruang bilik kitai tauka nama-nama plan dalam pengidup kitai, kitai empu nemu. Lalu plan nya deka merekatka diri sebilik, diri empu, pia mega enggau orang bukai. Kitai empu nemu plan diri empu. Nyadi ari nya kitai meda gaya menyadi lebuh maya Tuhan ngaduka plan iya. Plan iya nya tadi iya nya tadi ngagai kitai. Ngagai kitai mensia. Ok nyadi awak ke kitai nya dikingat ke barai berari pasal plan Tuhan dalam pengidup kitai. Aku ngelalu ke menyadi kitai ti baru enggau kitai ke sehari tu. Sepiak tu bisi menyadi kitai Chui ari Kenawit. Ok bisi bala baru enggau kitai. Nyadi kitai meringai enggau sida sebilik ari Betong. Se sepiak tu dah. Ok orang biasa magang puji tu. Esther, ok selamat datai baru Esther. Lama enda meda. Ok puji Tuhan. Ok nyadi aku mai kitai macha jaku Tuhan sunyi ngagai pengaga. Aku mai kitai topik ke pagi tu sunyi ngagai pengaga ba Malakai tauka Malaki. Melakai bagi empat ayat satu ngagai enam. Melakai bagi empat ayat satu ngagai enam ku macha kitai. Hari deka datai angat baka api lalu semua orang ke sumbung enggau semua orang ke ngereja penyai deka nyadi baka bangkai rumput, sida deka ditunu lebuh hari nya, ku Tuhan ti Pemadu Bekuasa bejaku. Ngambika sida nadai agi urat tauka dan, tang ke kita ke nangika nama Aku, kuasa penyelamat Aku deka angkat atas kita baka mata hari, lalu ngeraika kita. Kita deka engkejuk baka bal anak sapi ti pansut ari bansal, lalu kita deka ngindik orang ke jai, laban sida deka nyadi baka amau di baruh kaki kita. Ba hari aku ngereja utai nya, ku Tuhan ti Pemadu Bekuasa bejaku. Kingatka ajar nembiak Aku Moses. Adat enggau pesan ti udah diberi Aku ngagai iya ba Bukit Sinai ba semua orang Israel. Tang Aku deka ngirumka Nabi Elijah ngagai kita sebedau hari Tuhan ti besai sereta balat ngenakut kita datai. Iya deka ngasuh apai enggau anak sati Ngambika aku enda datai lalu ngerusak menua kita ngena sumpah. Melakai tu, Nabi Melakai iya nya nabi ti ke penudi iya. Diangkatka Tuhan nyadi nabi, lalu udah Nabi Melakai 400 taun Nadai bisi nabi bukai ti diangkatka nyadi nabi maya nya. 400 taun Melakai nyentuk ngagai Injil Matthew tauka nyentuk ngagai pengada Jesus Kristus, penatai Jesus, 400 taun maya nya sunyi. Nya kumbai orang nya maya sunyi, taun sunyi. Reti jaku sunyi nya Tuhan nadai bejaku ngagai sapa-sapa. Tuhan enda nuduhka nabi siku tauka bejaku ngagai sapa-sapa ba maya nya 400 taun. Nyadi Nabi Malakai ti kepenudi meri jaku benabi. Tu jaku benabi ti kepenudi iya jaku Tuhan nengah Nabi Malakai tu. Hari deka datai, ko iya. Peratika kitai, hari deka datai, lalu bekeni utai nya nyadi lagi aku nerangka kitai enggau mimit. Aku mai kitai meda siti garis masa. Garis masa ti endur kitai nya medi merening bekeni ga plan Tuhan. Ingat ti dibacha kitai tadi, Jeremiah bagi 29 ayat 11, Laban aku nemu plan aku, ku Tuhan. Tuhan nemu plan setiap iku kitai. Iya bisi plan ngagai setiap iku kitai. Kitai mensia. Nyadi tu place kitai meda garis masa tu plan Tuhan tu. Keterubah aku meda ari segi pemungkal. Kitai pulai baru ngagai pemungkal din. Nama utai ti nyadi pemungkal udah Tuhan ngaga mensia, udah nya mensia ngelaban Allah Taala lalu dusa nya. Sebedau dusa, kaul kitai mensia enggau Allah Taala rapat. Kitai nya kudus ba mua Tuhan laban nadai bisi utai ti ngachau kitai ba maya nya. Tang udah mensia ngelaban peneka Tuhan, enda ngasika Tuhan iya labuh dalam dosa ketegal diachuk, ketegal diuji, ketegal di ditarit ulih penemu Sitan tu. Nyadi berengkah ari nya, dia Tuhan ngirumka nabi siku ngagai nabi siku ngagai nabi siku. Nyadi tu rambau nabi ari pemungkal ngagai Malakai. Tuhan ngirumka nabi nama kebuah ketegal dosa nya. Tuhan ngangauka nabi, ngasuh bala nabi nya tadi madahka isi ati Tuhan ngagai mensia, ngambika sida iya enda bedosa, ngambika sida enda jauh ngejang ari Allah Taala. Rambau bala nabi, tuju ke bala nabi nya tadi nangkan orang. Tu isi ati Tuhan, tu plan Tuhan. Iya enda ngerusak kitai, Iya enda ngemedis kitai, tang deka ngidupka kitai, ka meri kitai nyamai. Nya plan Tuhan. Ingatka, Jeremiah bagi 29 ayat 11, plan Tuhan, Iya enda ngemediska kitai, Iya enda ngerusak kitai, tang deka ngidupka kitai. Rambau nabi, nyadi dia ba rambau nabi nya tadi. Dia kitai meda mensia balat mendar limpang ari jalai Tuhan, Tuhan ngangauka bala nabi. Lalu sebedau nya, kitai meda ba orang Ejip ba maya nya, orang Israel, orang Jews, orang dipilih Allah Taala, diau ba menua Ejip dedin nyadi ulun berapa taun? Nemu kita? 400 taun. Peturun Joseph, peturun Jakop, Isaac enggau Jakop tauka kitai meda ari segi Abraham peturun diau dia 400 taun nya tadi lebuh maya sida diau ba menua Ejip sida iya nyadi ulun diperinsa sampai penatai Musa, Moses, dianjung Tuhan ngelepaska sida udah 400 taun. Kitai pulai ngagai Nabi Malakai tu ke pengujung iya. Garis masa tu nyu menyadi iya nya ba Nabi Malakai tu. Aku udah nerangka kitai tadi Nabi Malakai tu nyu tadi Tuhan nya nabi ti ke penudi iya. Nya kebuah dalam penyanggup lama iya disimpan ke dalam nabi ti ke penudi iya. Bejaku ngagai kitai mensia, Tuhan ngangauka nabi tu entadi ngambika ngiring ngembing pengidup mensia ba maya nya. Nyadi 400 taun diau diri udah Malakai nya tadi ngagai ngagai Matthew, Injil Matthew tauka sebedau pengada Tuhan Jesus 400 taun sunyi. Peratika kitai, 400 taun orang Israel kena ulun ba menua Ejip. 400 taun Tuhan ngangauka Moses mai sida iya pansut ari menua Ejip nyelamatka. Peratika dua iti taun nya ti sebaka. Udah Nabi Malakai bejaku, Tuhan enda bejaku ngagai sapa-sapa. 400 taun nadai nabi, nadai orang dianjung Tuhan bejaku ngagai orang anembiak iya ba maya nya. Sunyi nya kumbai kitai dalam masa sunyi, diau diri masa sunyi. Nyadi aku mai kitai ngagai Melaga dia baru lalu dia nya tadi Tuhan lalu ngangauka siku malikat, nganjung siku malikat lalu bejaku ngagai siku orang ti taluk ke Tuhan ti gawa ba Rumah Sembiang ke benama Sekariah. Dalam timpuh tu, Tuhan nadai bejaku ngagai sapa-sapa. Sampai ke ba maya iya bejaku enggau enggau siku orang ke benama Sekariah, iya tu imam dalam Rumah Sembiang. Pengawa iya mela Tuhan, pengawa iya nungkun kemenyan, pengawa iya ngintu Rumah Sembiang, ngintu orang ti arap ti datai ngagai Rumah Sembiang mai jaku tangkan, mai jaku pesan, mai jaku ajar ngagai orang ba maya nya. Udah rambau 400 taun udah ba maya nya Tuhan enda bejaku, tang ba maya udah 400 taun Tuhan bejaku ngagai Sekariah. Ba maya nya tadi Sekariah diau ba rumah sembiang, iya besampi, iya mela Tuhan, iya bejaku, iya bini iya nama nya tadi uhh siku bini ke benama bini iya benama Elisabet. Seduai tu udah tuai. Nadai bisi anak. Lalu lebuh maya iya gawa ba rumah sembiang dia dia, iya lalu besampi minta anak. Dia Tuhan Allah Taala nganjung siku malikat madah ngagai Sekariah dia iya deka ngadaka anak lelaki siku. Nyadi timeline nya tadi garis tu tadi masa nya dipeda kitai udah rambau pengada John Pemaptisa, Berapa ari John Pemaptisa ngagai Tuhan Jesus enam bulan takah. Ke enam bulan takah nya tadi, dia Jesus Kristus lalu ada. Nyadi dalam masa enam bulan nya tadi, mayuh bendar utai ti nyadi dalam enam bulan nya. Nyadi dia nya tadi, seduai nya tadi tauka pengada Tuhan Jesus, udah John ada enam bulan Ada John Pemaptisa ada, dia Jesus lalu ada. Jadi peda kita garis garis masa tu. Kumai kitai nerang ke reti baka ni gaya maya sunyi tu Tuhan mai pengaga ngagai mensia. Peda gaya semaya Tuhan. Dua iti utai ti pekara ti beguna bendar ditu lebuh maya kitai ngenang pasal semaya Tuhan. Dini kitai bulih tauka meretika pasal semaya Tuhan dalam pengidup kitai. Ti kitai meda ba Melakai ayat empat, semaya Tuhan endang tepat ditu. Nyadi iya meri kitai dua pekara ti nyadi ditu. Tuhan bejaku lalu Tuhan bejalai nengah pengidup kitai. Iya ngembing kitai, ngiring kitai. Iya bejaku, Ketu gaya pengidup nuan sanu, ku iya. Dua pekara utai ti nyadi lebuh maya semaya Allah Taala nya tadi meri ngagai pengidup kitai. Semaya Allah Taala, Iya bejaku enggau kitai, Tu utai patut diperatika nuan, tu utai patut titihka nuan, tu utai patut didingaka nuan. Menyadi nama kebuah iya ba Masmur 103, Jaku kitai ningaka jaku Tuhan. Ku Allah Taala bejaku, ku iya, Jaku Tuhan bejaku. Iya bejaku nengah bala nabi, Iya bejaku nengah bala orang ti dipilih Iya, ngambika nangkan setiap iku kitai, ngiring pengidup kitai baka ni gaya pengidup ti kedekaka Tuhan. Dua pekara, kesatu, Iya meri kitai bejaku enggau kitai. Chara Iya bejaku enggau kitai mayuh macham menyadi. Ba dunya tu siti utai ti nyengala bendar, Tuhan bejaku enggau kitai Iya nengah Jaku Iya ditulis dikumbai kitai Bup Kudus. Nyadi nya meh chara Tuhan bejaku nengah kitai ti nyengala enggau leka pia mega enggau reti pia mega enggau Baka ni gaya penemu ti diberi ngagai kitai? Tu jaku Tuhan ti patut dikarapka kitai. Lalu nya meh dipadahka Malakai lebuh maya meri jaku nya ngagai orang Israel, Penatai hari tu, ku iya, hari udah datai, ku Tuhan. Nyadi dia iya nangkan kitai baka ni gaya bejaku enggau kitai. Menyadi, lebuh maya nabi tu tadi disuruh Tuhan bejaku, iya bejaku nangkan kitai enggau penemu. Siti chara Tuhan bejaku enggau kitai dalam pengidup kitai menyadi baka ni gaya iya ngiring nuan. Ba aku nya pejalai pengarap pengidup kitai. Kadang kitai nya bisi meh tepuruk tang ingat Tuhan agi ngangkatka nuan. Tang lebuh maya endur bejalai dalam pengarap nuan dalam pengidup, Iya enda ngelakka nuan kediri. Bisi maya kitai diau ba padang pasir. Reti nya kusung pengidup nuan. Besampi enggai, besembiang enggai, semua te enggai magang-magang. Nya dikumbai pengidup kitai dalam ba pasir. Nama padang pasir. Nama dikumbai dikumbai kitai pengidup ba padang pasir? Nadai utai ke tumbuh diau dia. Pedih utai ke idup diau ba padang pasir. Nyadi nya ba maya kitai meda maya Musa enggau bala anak murid iya keluar ari menua Ejip nengah padang pasir, menyadi pengidup sida iya nya tadi chukup ringat chukup ngeransi ke ngagai Moses ngagai Tuhan laban sida iya ngasaika kusung dalam pengidup sida. Baka nya mega kitai nya tadi lebuh maya kitai bejalai dalam pengarap kitai bisi ba maya kitai tak aus Bisi ba maya kitai tak lapar, bisi maya kitai enda nemu nama utai dikereja. Ingat, semaya Tuhan, Iya enda ngelakka kitai, Iya enda ngasuh kitai tu kediri. Ingat au, semaya Tuhan lebuh meh kitai ngingatka semaya Tuhan nya tadi, Iya bejaku enggau kitai ba Jeremiah 29 ayat 11, Iya bejaku lalu Iya meri kitai nya jalai. Ngasuh kitai bejalai nitihka atur nitihka penemu Iya. Ji kitai ngingatka kereja sida Moses ba maya nya. Nama Moses tebilang, tang iya enda datai ba menua Kanaan. Iya nampai ba siti bukit dikumbai Bukit Nebo. Lalu tinggi bukit nya, lalu baruh nya tadi lalu menua Kanaan. Kumbai kitai Batang Jordan. Tang iya semina nampai ari jauh aja, enda ulih datai ke nama kebuah iya bisi chara atauka bisi ngelaban penemu Tuhan. Iya enda ngasika Tuhan lebuh maya iya bejalai mai bala raban orang Israel ba maya nya pansut ari menua Ejip ngelaban penemu Tuhan. Dia Tuhan lalu ngangauka Joshua ulih datai ngagai menua Kanaan dedin. Menyadi, dalam pejalai sida Moses ba maya nya pulai kitai ngagai sida ti nyelamatka orang Israel, Tuhan nyelamatka orang Israel kitai nemu baka ni gaya Tuhan nguluka sida. Ba Masmur 77 ayat 20 ku iya, Tuhan nuan nguluka ba bala nembiak nuan baka pengibun bedus, Lalu Moses seduai Aron nyadi tuai sida. Ingat lebuh maya kitai bejalai dalam pengidup kitai, Tuhan nyadika penyelamat kitai. Kitai enda tuna nemu mega Tuhan nyadika penulung nuan. Lebuh maya nuan dalam ba padang pasir, nuan kadang kediri. Kadang nuan enda nemu nama utai ka dikereja, nama utai ka Dempa nuan tauka nama utai ke ulih nulung nuan ba maya nya. Ba Masmur 106 ayat 23 ku iya, Lebuh Allah Taala madahka diri deka ngerusak bala nembiak Iya, Moses, ulun ke dipilih Iya bediri nyakal Allah Taala lalu nagang pengeringat Iya ngerusak sida. Tuhan chukup pengasih, chuka Tuhan chukup ngemataka kitai. Menyadi pelaba aku semua kitai ngasaika pengerindu Allah Taala Tuhan ti nyadi penulung dalam pengidup kitai. Baik utai nya mit diperatika kitai, baik utai nya besai, utai ti dipeda tauka utai enda dipeda, tang semua kitai bisi pengarap. Pengarap kitai, Tuhan penulung aku. Maya nyabak, maya ketawa, maya senang, maya kitai nya tusah. Tuhan nyadika pengering enggau pengelantang aku. Menyadi ingatka tu, aku mai kita ngagai ba rambau Malakai. Enti kita ngenang pasal pengidup sunyi ne, nama utai ke sunyi reti dalam pengidup kitai diau diri? Nama penemu nuan pasal sunyi tu? Sunyi nuan enda ngereja utai, nuan enda bebunyi, nuan enda bejaku. Sunyi nya nuan nya tak diau diri. Diau diri dah. Nadai handphone, nadai titok, nadai nama, sunyi. Ok. Nya temu kitai nadai nadai nama-nama ditu. Aku mai kitai nya tadi ba maya sunyi diatu. Ok. Kati ke Tuhan ba maya sunyi iya enda ngereja utai? Kati ke runding nuan Tuhan madah maya sunyi? Kati ke nya kati ke iya nadai diau diri tauka enda ngereja utai? Menyadi enda. Tuhan bisi plan. 400 taun udah melakai ngagai Matthew, Tuhan bisi plan. Iya bisi ngaga utai ba maya nya nitihka maya maya iya empu. Iya sunyi. Iya sunyi ukai reti enda ngereja utai. Iya sunyi ukai enda bejaku. Ukai enda nadai bekira nadai plan. Tuhan bisi plan. Nyadi, aku mai kitai diatu udah ba maya sunyi 400 taun tadi kitai nya bechapuh lebuh maya datai ke gerija tu. Ai inggar kitai bejaku. Nyadi, nama kebuah kitai gaga betemu enggau pangan diri? Kitai gaga. Bisi perasaan kita ku perasaan tadi tumu pagi tadi. Tachu aku dinga nya tadi sebedau kitai start worship tadi nyembah Tuhan. Nyadi udah nya tadi kitai gaga ba maya sunyi kitai nya tadi udah dilepaska. Penatai John Pemantisa ti keterubah iya Allah Taala bejaku udah bekau 400 taun. Dia meh pengarap diangkatka baru. 400 taun pemerinsa pemedis, orang Israel ba maya nya sida kena tekan ulih raja tauka perintah menua Rome ba maya mayuh perintah ti ngalahka sida iya, kena tindas, kena tekan, kena perinsa. Diatu menyadi dia kitai meda kebangkitan rohani terjadi ditu. Ba ayat enam ku Tuhan meda madah diatu. Ba ayat enam ku iya, Awakka iya deka ngelumuka bala apai begulai enggau anak begulai baru. Nama reti nya menyadi iya deka ngasuh apai enggau anak sati ngambika aku enda datai lalu ngerusak menua kita kena sumpah. Kitai berunding baru. Dulu kitai udah bedosa, diatu kitai pulai baru ngagai Tuhan ulih pengasih Jesus Kristus. Kitai pulai ngagai Apai kitai, kitai pulai ngagai asal kitai. Kitai merening ngagai Apai Abraham, Isaac enggau Jakop. Kitai tu meh anak bansa Israel, orang ti arapka Tuhan. Menyadi dia kitai pulai baru ngagai perintah Tuhan, ngagai plan Allah Taala asal tu. Ngambika kitai ngamatka semaya Tuhan, Iya ngangkatka pengarap baru dalam pengidup kitai. Jaku penabi Melakai menyadi meri kitai nya jaku semaya ti chukup patut dikarapka kitai. Baka ni gaya utai nya ulih nyadi dah? Baka tu gaya iya. Udah 400 taun dia Tuhan bejaku enggau Sekariah ba Luke bagi satu ayat 18 enggau 20. Ku iya madah, Sekariah lalu bejaku ngagai malikat nya, Baka ni ku aku nemu utai tu deka nyadi? Aku netak cherita nya dia. Malikat nya tadi bejaku ngagai Sekariah, madahka iya bini iya deka beranak lalu ngadaka siku anak lelaki. Laban aku nyau tuai, ku iya, bini aku mega nyau tuai. Malikat nya lalu nyaut, Aku tu Gabriel, ke bediri di mua Allah Taala, lalu aku udah diasuh bejaku ngagai nuan, lalu mai berita manah tu ngagai nuan. Tang diatu laban nuan enda arapka jaku aku, ti deka dikamat ba maya ti patut nuan deka bisu. Enda ulih bejaku nyentuk ngagai hari semua utai nya nyadi. Semilan bulan Sekariah bisu sunyi. Semilan bulan bedau anak nya ada. Lebuh maya hari Tuhan bejaku, semilan bulan Tuhan ngasuh iya bisu. Menyadi tu ngenang ke pasal maya sunyi Tuhan meri pengaga iya bejaku baru ngagai mensia. Lalu Tuhan bejaku baru ngagai mensia mai berita manah. Kekadang mai berita manah tu nya tadi dia kitai meda baru pulai ngagai garis masa baru. Wak kitai nya ngingatka. Plan Tuhan nyelamatka kitai ari dosa. Laban mensia bedosa nya plan Tuhan. Plan Iya laban mensia bedosa, Iya deka nyelamatka kitai. Mayuh chara ari pun nengah bala sida nabi nyelamatka mensia ari dosa, tang enda kekal. Mensia tetap bedosa. 400 taun udah nya, Tuhan sunyi nadai bisi bemunyi, nadai bejaku enggau bala nabi, enda milih bala nabi. Udah nya, Tuhan lalu tiba-tiba udah 400 taun bejaku enggau siku orang ti pemela Tuhan ba Rumah Sembiang, Zekariah. Lalu John Pemaptisa lalu ada. John ti pilih Tuhan ngambika nyendiaka jalai. Ba menua puang, jalai ti bingkuk digaga lurus, jalai ti tinggi dirataka, lalu nya meh jaku John nya tadi mai orang ngesal ati. Lalu John nya tadi ngasuh orang baptisa lalu ngesal ati. Misi John nya tadi ngerandangka jalai, muka jalai ngagai pengawa Tuhan Jesus. Ngambika berita manah tu nya tadi dipadah ngagai orang bukai. Nyadi dia kitai meda baka ni gaya pengidup Zekariah. Iya baka nuan enggau aku menyadi. Udah sunyi 400 taun tiba-tiba Tuhan bejaku ngagai Zekariah. Tentu kitai nya tadi tekepang ati, tentu kitai nya enda pechaya tauka kitai nya enda arap. Laban 400 taun pengelama iya, malikat tauka Tuhan enda bejaku, enda nganjung malikat ngagai dunya ba maya nya, ngagai pengidup mensia. Nyadi kitai meda gaya baka tu, nyadi sekali lebuh Zekariah benung ngereja nyadi imam di mua Allah Taala, lebuh raban iya bekereja dalam Rumah Sembiang setiap sehari nya, Iya kena pilih ngena chara bechabut undi nitihka adat asal sida imam. Lalu iya tama ngagai Rumah Sembiang Tuhan lalu nunu menyan. Tu pengawa iya ngambi kita nemu, pengawa Zekariah nya tadi mela Tuhan. Iya mela Tuhan enggau ati ti nangi ngasika Tuhan. Iya bisi ngembuan takut kitai maya kitai mela Tuhan mega kitai ngasaika bisi penangi. Bisi penakut lebuh maya utai tu nyadi. Ba ayat 12, lebuh Sekariah meda malikat nya iya tekenyit sereta balat amat takut. Menyadi, penakut tu nya tadi iya nya ti ngenangka pasal iya ngembuan ati ti nangi. Ati ti arap menyadi begunaka ati ti nangika Tuhan. Sekariah lalu nyerahka diri empu ngagai iring Tuhan. Lalu iya besampi. Sebedau iya nyadi ba maya sebedau melikat datai, iya besampi peminta iya ngagai Allah Taala. Utai ti luar dugaan iya. Ti enda disadang nyadi, nyadi menyadi. Baka nya gaya kitai kekadang. Utai ke enda disadang kitai, utai nya nyadi. Lebuh maya nuan besampi, negu ati Tuhan. Lebuh maya nuan besampi, nya sampi nya kaul ti rapat enggau Tuhan. Zekariah enda pungkang besampi. Zekariah iya ngenulu nguluka diri tauka ngenuluka diri dalam pengawa besampi dalam semua utai, nyengkaum sampi minta anak tu. Utai ti luar ari kuasa iya, ari pengering iya, ari penemu iya, iya mai tu ngagai Tuhan. Menyadi baka nya mega kitai, kadang-kadang utai nya pedis dikira mensia. Kadang utai nya diasaika kitai enda ulih kitai ngereja utai ke besai tauka mit, anang enda besampi. Lebuh maya kitai besampi enggau pengarap menyadi luar biasa deka nyadi. Dia utai nya menyadi utai nya temu datai menatai. Lebuh maya kitai besampi kitai negu ati Tuhan. Lebuh maya kitai sampi kitai muka pintu serega. Lebuh maya kitai besampi kitai nya nemu Tuhan nyaut sampi kitai. Ku Tuhan Jesus madah pinta sebarang utai ulih kita dalam nama Aku. Aku deka ngereja nya ka kita. Menyadi, anang ngambi rimeh-timeh, anang ngemaruhka diri empu sampi diri empu ngagai Tuhan, baik ke sampi pandak, baik ke sampi panjai, tang sampi nya begunaka pengarap nuan. Pengarap ti tegap, pengarap ti tuchi, pengarap ti ngelantang ka ati Allah Taala. Lalu melikat nya bejaku ngagai iya, Anang takut Sekariah, ku iya madah. Nyadi nemu Tuhan bisi ningaka sampi kitai. Tuhan kitai, Tuhan ninga. Anang takut Sekariah laban sampi nuan udah didingaka Allah Taala. Lalu bini nuan Elisabet deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama John. Sampi nuan udah didinga Allah Taala. Tu siti assurance, tu siti penetap ati, tu siti pengarap ngagai kitai menyadi kitai ke kurang pengarap pasal sampi, peda tu. Tuhan ningaka sampi nuan. Baikka utai nya mit dipinta, utai besai dipinta, mar tauka mudah menyadi, Kitai mai dalam sampi. Tang iya begunaka pengarap. Ku Tuhan madah, Anang takut. Ti aku nyalinka jaku anang takut nya, Zekariah, nuan patut arap. Arap ke tu, jaku tu endang betul. Menyadi diatu mega kitai ngenangka pasal penatai Jesus Kristus. Diatu meh maya iya. Ba Luke bagi satu ayat 26, pesan ti mai pengidup awak kitai nemu hari Krismas tu rintai iya, penemu iya pengujung iya tauka nama enda mesej ke bendar dalam Krismas. Dalam bulan ti keenam, enam bulan udah Elizabeth betubuh bisi, Allah Taala ngasuh malikat baru nurun ari serega datai ngagai sebuah nengeri ti dikumbai Nazaret di menua Galili. Nazaret tu nengeri ti mit. Diatu dipegai ulih wali nama nya West Bank diatu tauka ba menua Palestin dedin. Lalu Tuhan ngasuh Gabriel nya tadi malikat Gabriel datai baru. Lalu madah ngagai siku indu ke benama Maria. Lalu tunang iya ke benama Joseph. Dia nya tadi Gabriel lalu mai pesan Tuhan ti ngenangka pasal siku indu ti bungas deka ngadaka anak ti dikuasa ulih Roh Kudus Tuhan. Lalu dia kitai meda ba Luke bagi satu ayat 30 enggau 31. Baka ni gaya Maria ti dipilih Tuhan? Baka ni gaya Maria ti dikangauka Tuhan? Baka ni gaya Maria dikena Allah Taala, Mary dikena Tuhan? Diperatika aku ditu menyadi nitihka jaku Tuhan, iya nya kesatu ba Luke bagi satu ayat 30. Laban iya dikerinduka Allah Taala. Tu beguna bendar ngagai kitai ti arapka Tuhan. Kitai patut ngembuan pengindu pengidup kitai dikerinduka Allah Taala. Ti kebeda maya ti sunyi tu ngagai pengaga dalam pengidup kitai, kitai begunaka pengidup ti dikerinduka Allah Taala. Ti ngenyenangka ati Tuhan. Lalu ku melikat nya bejaku ngagai iya, Anang takut, Maria, laban nuan dikerinduka Allah Taala. Lalu diatu nuan deka betubuh bisi, lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus. Nyadi ditu kitai meda baka ni ga plan Tuhan ngidupka kitai mensia. Walaupun maya sunyi nya 400 taun udah melaka iya enda bejaku enggau sapa-sapa enda nuduhka malikat ngajar orang ti arap ti nitihka iya ba maya anembiak iya. Tang iya diatu lalu beturut-turut iya nya tadi datai ke dunya tu lalu ngena orang ti biasa baka kitai tu mai berita pesan mai berita manah ngagai kitai. Nyadi Tuhan milih Maria laban dikerinduka Tuhan, laban iya dikerinduka Allah Taala. Lalu iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nya siti pengaga ngagai kitai. Pulai baru kitai ngagai garis masa tu, ba timpuh maya enam bulan takah nya, kitai meda gaya pengada Jesus Kristus. Pengada Jesus Kristus tu beguna bendar. Ba maya Hari Krismas, mesej Krismas, pengada Jesus datai ke dunya nyadika pengelepas, nyadika penyelamat kitai. Nama kebuah mensia bedosa nya masalah iya? Nya penanggul ke besai ngagai pengidup mensia, dosa. Nya kebuah Tuhan milih Maria ti dikerinduka Allah Taala ngambika mesej ti deka nyelamatka mensia nya enggau sempurna, dikerejaka enggau sempurna. Nyadi Jesus ada ba maya hari ke patut iya. Lalu tu dikumbai kitai ba maya hari Krismas kitai dikingatka baru pasal pengada Jesus Kristus. Menyadi, tu meh pemeri ti besai ngagai pengidup kitai mensia. Nama kebuah Jesus datai nya ukai datai sebarang tauka sengapa? Iya datai enggau chukup tuju nitihka plan, nitihka atur Tuhan. Ingat kata Jeremiah 29 11? Laban aku nemu plan diri empu, ku Tuhan. Iya ukai ngemediska kitai, ukai ngerusak kitai, ukai ngenusahka kitai, tang deka meri kitai pemujur, meri kitai pengidup dalam pengidup kitai. John bagi tiga ayat 16, Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan. Jesus pemeri ti besai datai tu ngagai kitai. Nya kebuah beguna bendar kitai nya nerima pemeri tu. Semua kitai nerima pemeri Tuhan laban pemeri nya meri pengidup ngagai kitai. Nyadi pemeri tu menyadi iya nya Jesus, iya muai semua dosa mensia. Peda kitai tu tuju iya. Plan Tuhan Ukai semina iya nganjung anak iya tak baka nya aja, ku iya madah iya lalu nerangka dalam Bup Kudus ditu, Iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus. Nama kebuah Jesus dah? Nama kebuah nama Jesus dah? Nama kebuah enda nama bukai dah? Laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Lalu kebuah nya tadi menyadi bisi kebuah. Tuhan nyebut nama nya. Atas nama nya mensia deka selamat. Ngena nama mensia nya kitai deka dilepaska. Setiap iku orang ngaku Jesus nyadika Tuhan enggau pengelepas sida, kitai deka diberi pengidup ti baru. Nyadi tu meh reti pemeri ti datai ari Tuhan, pengidup ti meruan. Pengidup Tuhan begulai enggau Allah Taala, pengidup ti ngembuan harapan. Reti nya kitai nya tadi enda agi kin kia begiga ke petara tu begiga ke petara nya kena ngidupka diri empu. Nya kumbai kitai harapan laban Jesus meh nya nyadika pengharapan kitai, pengadang kitai siku aja. Nya kebuah orang ke nadai Jesus kitai meda dulu suba nuan enggau aku macham chara kitai ngiga pengidup. Ngambika kitai nya bulih pengidup. Mayuh petara ti deka disembah kitai, lalu mayuh utai ka digaga kitai nyadi tuhan baka petara orang bukai tauka agama bukai. Lalu mayuh penti pemali mega ngambika nuan nya pengidup nuan tuchi, kudus. Ba kitai menyadi semina pengidup ti rinduka Tuhan. Arap ke Allah Taala aja. Lalu Iya meri kitai harapan dalam pengidup kitai. Lalu kita ngembuan kuasa. Suba kitai meh mayuh ngiga kuasa tu, ngiga kuasa ngambika kitai ngidup senang lantang. Ari aki ini kitai kelia ngiga kuasa. Kadang-kadang tau nganu orang bukai, kekadang ka medis ke orang bukai, ka bejai ke orang bukai. Tauka kitai deka ngelungau ke orang bukai. Nemu jaku ngelungau? Ngemeli ke orang. Nama kebuah kiya ti aku ke jadi enggau indu nya jayau iya ngasuh indu nya beli. Haa nya ngelungau kena. Kena jayau merampok. Menyadi chara kitai ngiga kuasa ba dunya tu macham chara. Tang semina siti chara aja orang ngepaska kitai, Jesus Kristus iya mati ba atas kayu regang ulih nyelamatka kitai. Pulai kitai ngagai tu baru nyadi plan Tuhan. Ba rambau nabi kitai meda iya, pulai kitai ngagai tu baru kitai meda complete dosa diampun suba mensia bedosa. Masalah diatu udah selesai. Ulih pengada Tuan Jesus, pemati ba atas kayu regang, dosa kitai diampun. Menyadi, dia meh dosa ti dibai Adam enggau Hawa enti kitai arapka Tuhan diputuska ba maya Tuhan Jesus ti mati ba atas kayu regang nyadika Juruselamat kitai. Kitai enda ngingatka dosa kitai agi, kitai mansangka mua harapan kitai. Nya meh pemeri Tuhan ti besai ba maya Hari Krismas, pengada Jesus mai keselamatan ngagai pengidup nuan. Nya kebuah kitai ngaga siti penemu tauka siti pemutus, Jesus udah datai ke dunya tu lalu ngampun dosa aku, aku arapka iya siku aja nadai Tuhan bukai. Nyadi tu utai dipetut perati kitai menyadi dalam pengidup kitai. Ngambika kitai nya nemu dini endur kitai nya dalam pengarap kitai. Jesus datai mai keselamatan dalam pengidup kitai. Aram kitai semua bediri. Kitai belagu lagu tu. Karam te sama sampi bala musician datai ke mua kitai belagu. Okey. Kumai kitai besampi kitai ngenang pasal plan Tuhan. Aram kitai sama menyadi nyerahka pengidup nyaut jaku Tuhan tu. Aku diselamatka nuan Tuhan. Aku dilepaska nuan. Nuan mai aku selamat ngagai jalai nuan ti bendar. Tuhan Jesus aku besampi ke pagi tu Tuhan. Nuan meri kesedaran dalam pengidup kami. Nuan muka ati kami, Tuhan. Ati kami ti takut, ati kami ti nangi, ati kami, Tuhan, ti ngenggaika diri datai ngagai Nuan. Waka pagi tu, Nuan muka jalai ti baru ngagai pengidup kami. Awakka kami terus muji nyembah Nuan dalam pengidup kami. Awakka kami ngiga Nuan siku aja, Tuhan, ti Raja atas semua raja, Tuhan atas semua tuhan. Plan Nuan plan ti chukup sempurna, Tuhan. Ba maya Hari Krismas kami dikingatka baru pengada Nuan besai dalam pengidup kami. Ampun dosa kami. Kadang kami bisi penanggul, bisi penusah, bisi pengurang ngelaban enda nitihka peneka Nuan. Amen Jesus. Amen. Harap belagu ke lagu tu. Nama ya Jesus Immanuel Allah Taala Enggau kita. Nama Iya Jesus Immanuel. Immanuel. Jesus Emmanuel. Immanuel. Nama ya Jesus. Immanuel Allah Taala Enggau kita Nama ya Jesus Immanuel. Oh, Saya belagu Emmanuel. Immanuel. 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 Oh, nama ya Jesus. Immanuel. Oh, nama ya Yesus Emmanuel. Allah Taala. Engkau kita, Engkau kita, nama ya Yesus. Immanuel, nama ya Jesus. Nama ya Jesus. Immanuel. Emmanuel Tuhan Nuan Emmanuel Nuan Tuhan Raja atas semua raja dalam penghidup kami Nuan bisi ngau kami Nuan ngau kami Tuhan dalam nama Jesus kami besampi Amen Amen puji Tuhan Okey puji Tuhan kita duduk dulu Okey ingat lemai tu Okey nyadi kitai bisi um, Christmas gathering um, lemai tu nyadi pukul berapa pukul 6 nah. Sebedau pukul 6 dah datai oh. Ada sebedau pukul 6, 5 setengah dah datai kitai ngenatai ke diri tumu. Lepas kita nemu kadang nak nyangka dia tu jalai dah, jalai jam. Ha, jadi Okey, anak pukul 6 dah datai, mesti datai dah Jadi puji Tuhan, sambutan cukup menggalakkan ko jako laut. Nya ke 200 bala dah. Artinya 19 table dah. Jadi 19 table. Jadi puji Tuhan aku ngelalu ke semua bala kita datai bak mayanya. Okey. Jadi bisa bala tim ke jako perancang atau ke jako nama? Jaku padah nadai ah. Ke ingat ke lemai tu kitai bisi Christmas gathering ngena baju bungai-bungai ti nadai baju bungai mantun bungai ngambi bungai ti si jalai engkah ke ba pending tauka nama ok nyadi tema ku sida iya ba bungai-bungai ok ok bungai-bungai kitai bisi lagu bungai-bungai lagi. Ti nadai nemu tempat nya Hon Ang Restaurant ngimbai ngimbai nama Swinburne ba Swinburne da din da belakang Asfera Nasi Kandar ha belakang nya mamai endur kitai suba da endur kitai lama kitai suba udah jadi tujuh taun 2017 kitai bisi ngadu ka dinner diau dia suba au ba tempat ti sebaka. Ok anang irau bisi lift sekali tu ku meda bala kena dapat niki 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 tangga. Ok special Christmas service kitai sembiang hari Christmas 25 hari empat tu pukul semilan pagi dah. Kitai start pukul semilan pagi ukai semilan setengah nyadi kitai bisi sembiang 25 hari bulan 12 pukul semilan pagi. Ok ngagai bala ke nadai mindah Awak kitai sama besembiang Krismas begulai 25 ari bulan. Kitai mega bisi nyambut taun baru 31 bisi gempuru taun baru 31 ari bulan 12 tujuh setengah lemai. Ok tujuh tujuh lenga tujuh setengah lemai ba gereja tu. Ok jadi ngarapka semua bala ulih meri perhatian ba jaku gerah tu. Ok bisi jaku gerah bukai bala. Ok ah ti nadai kitai betemu malam lagi oh kitai betemu malam lagi. Ku nemu mayuh bendar persembahan ari life group tauka ari bala sida muda mudi tauka nama lemai tu. Ok aram ti semua diri kitai besampi ngagau ku menyadi kitai kudi sampi kitai pak. Terima kasih pastor udah meransang kitai enggau jaku Tuhan cukup manah pagi tu eh. Okey aram kitai sama besampi. Allah Taala ti kudus, terima kasih ke pengerindu enggau berkat nuan Tuhan. Nuan udah ngempuru kami pagi tu. Ba kami muji ngemesai nama nuan. Kami ngingat ke nuan mega endang iya Tuhan ti enggau kami kenyau hari pun lalu enggau diatu enggau deka pengujung ila. Apai kami nyerahka nuan, awakka setiap iku kami terus diberekat nuan ngena kuasa nuan. Diampun nuan ari penyalah, penyai enggau ulah kami ti ngelaban nuan Tuhan, lalu kami nyerahka nuan mega awakka nuan terus ngiring ngintu kami dalam semua pengawa ti deka dikereja, diatur, pemulai kami lagi enggau dini-dini endur kami diau, orang enggau kami begulai bepansa awakka sama diberekat nuan Tuhan. Lalu kami mega besampika pengawa kami ti ka begempuru lemai tu lagi awakka nuan ti nyendiaka tempat nya ngupaska semua jalai ti ditengah kami merekatka orang ti enggau kami bepansa lalu mega ngibun kami Tuhan awakka nadai kuasa ti jai tau ngerusak tubuh runding pikir enggau pengawa kami lagi. Kami nyerahka awakka setiap iku kami ngasaika pengelantang, pengaga diberekat nuan awakka semua utai nya tau dikena kami muji enggau ngemesaika nama Nuan ti kudus. Apai terima.